Kararag kasakbayan ti Misa. O Diyos ko, tulungan nak tapno napasnek ti panakimisak. Ay ayate ka Jesus ko, iragpin mo kad daytoy walok kadagita karkararag mo. Idaton ko daytoy amisa, iti sumaganad a panggep. Umuna, agpay ti pakaidaydayawam. Ayaten ken pagrukbaban da ka kuma digiti amin at tao. Ayaten ken amwenda ka. May kadwa, agpaaya pagyaman ko kadigiti adu nga imbag ngim parabor mo. May katlo, agpaay apanggunod ko ti pakawan kadigiti basbasol ko. May kapat, tapno pangragpat ko ti grasya amasapol ko ken digiti sabali at tao. Apo Birhen Santa Maria, ken dagay amin nga anghel ken sa santo ti Dios. Nang runa kada kayo ang mapadayawan iti daytoy amisa. Tulungan dak tapno napasnek ti panagimisak. Amen.
Agyaman kami, Apo, iti binim. Misyon, natukit mo iti puso, di babagi misagot mi, napod no ken tutugil kami, at tuy ka magsagana kami, o Apo. In kami tinatuma adiso, itanon iti saom ken panagserbi. Ni Maria, ni Madarabog nagsakni, agsaknap tigil ayag ti misyon. Lima kasut pawen ti parabor, agyam kami, Apo, iti binim. Misyon, nitukit mo iti puso, di babagi misagot mi, napod maken tuloy kami, at tuy ka magsagana kami, o Apo. iti maysaken maysa intay amin ikanta ragsaken kapya pagyamanan ti ama ti ayat ken imbag na. Santo Niño apagwada, pun biaken salakan mi,
sikati pagtuladan mi, sikati pagrukbaban mi, isaknap mo ti pagarian, kadagiti amin ngayan, tapno inka masarakan, kapiaragsak ken salakan. Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Panagramrambak tayo asang kailian. Tindero a Filipinas, dahito na isang sangayan na fiesta ni Apo Jesus nga ubing Santo Niño. Silpo payla ang tiramrambak ti Pasko ti panakaypas nga iti Apo dito'y Filipinas. Dahito'y nga tanti paggibusan na ngam ti 2 ti Pebrero nga rambak ti panakaydaton ni Apo Jesus nga labit kasla maudin nga extension na nga ti pampanunot tayo at dapay laang iti kulloong sadyay Belen. Tatamang rugi intay amirisan kan panpanunutan ni Apo Jesus nga nagbalin nga tao, nagbalin pay nga ubing. Ti kinaubing na ket manen ulidan kan pagtuladan para kada tayo. Aglalo iti panursuro nga matlaang iti panangdakamat na ti kinapateg ti panagbalin akas may sang ubing tapno makastrik tayo ti pagarian ti langit. Agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo tapno maikari tayo ang makiranod kadagiti na santuan ang misteryo. Agkumpesarak iti Dios ang manakabalin amin ken kadakayumet kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko. Basul ko, basul ko, basul ko unay isong agpakpakaasyak ken Santa Maria agnanayon a Birhen kadagiti amin ng anghel ken sa santo ken kadakayumet kakabsat tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kaasyan na kami Apo pakawanam dagiti basbasol mi katalaan na kamamin nga iturong iti biag nga agnanayon. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Idaydayaw tayo ti Diyos, ikanta tayo ti Gloria na. Gloria iti Diyos, Ama, di kangatwa. Gloria iti Diyos, Anak, anay langit. Gloria iti Anak Santo. Gloria iti Diyos, di kangatwa. Kapya kadagiti ami at tao anaimbagti panagnak nakem na. Agmukbab kamgen ka, agyaman kamken ka, gapo iti dayag mo anay langita. Gloria iti Dios Ama, di kangatwa. Gloria iti Dios Anak, anay langita. Gloria iti Spirito, Ana Santo. Gloria iti Dios, di kangatwa. Apo Jesu Kristo, bugbugto nga anak, Cordero iti Dios, anak. Punasen ti basbaso ti lubo.
kaasyan na kami. Awaten to'y ar-araw mi. Sika asitutugaw, iti makannawan ti Diyos Ama. Kaasyan na kami, denggem to'y ar-araw mi. Gloria iti Diyos Ama, anak Tuhan. Gloria iti Diyos Anak, alay langitan. Gloria iti Spirito, Ana Santuan. Gloria iti Dios di kalatuan. Gloria, Hosana, Gloria, Alleluia. Gloria, Hosana, Gloria, Alleluia. Hosana, di kangatuan. Hosana, sikalae iti nasantuan. Sikalae iti kangatuan, iti timpuyo di Espiritu Santo, iti gloria di Dios Ama. Amen. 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 Kumararag tayo. O Dios, isamay mukad kadakam tinapaypay so apanagraem ken Apo Jesus. Uray agparang akas may sa anakurapay amaladaga. Ipay mo kumapay amabigbig mi tikadda ni Kristo anak mo iti amin a tao agpapanpay iti kababaan. Isuro na kam kadi tapno addaan kam iti kananakam akas iti maysa nga ubing. Idikas na makapudnumet ti puso mi nga umanugot iti turay ni Kristo. Kat maragpat minto dagiti gunguna nga inkarim kadagiti napakumbaba. Dawaten mi daytoy gapo ken Hesu Kristo anak mo ken Apo mi. Isu a makipagbiag ken magipagari ken ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo may sa Dios ti agnanayon nga awan tinggana. Ti may basa na adaw ti libro ni Profeta Isayas. Dagiti tattao anag na iti kasepngetan. Nakita da ti lawag anag payduma ti ranyag. Nagnaedday ti daga dagiti anniniwan, ngem ita agranyag kadakwada ti lawag. Kasta unay ti ragsakda. Uapo inyeg mo ti raguda. Gapo ti inaramid mo agragsakda akas ti panagragsak dagiti agan-ani. Wenno agbingbingay ti sinamsamda. Winayawayaam ida ti nakaadipenanda. Inikat mo ti pangur anang parigat kadakwada. Sika tinang parmek ti nasyon anang idadanes ken nangirurumen kadagiti tattaom. Akas ipanang parmek mo iti armada, ti medyam, idi ununana. Mapuuran to ti amin a sapatos, ken kadagiti dara-dara, apagan anay, dagiti soldado arim maut. Naipasngay kadatayo ti maysa nga ubing.
Adda ubing alalaki anaited kadatayo, ket isunto ti mangituray kadatayo. Maawagan to iti masirib ang mamagbaga. Manakabalin na Diyos, agnanayon nga Ama, ari iti kapya. Bumileg to a bumileg tinaaryan apan nakabalin na. Adan tulat ta kapya ti pagarian na. Isunto ti sumukat ken ni Ari David nga agturay. Ibatay nanto ti turay na iti kinapudno ken kinalinteg manipod iti ingganat inggana. Aramiden nga aramiden amin daytoy iti Apo aman nakabalin amin. Ti sao ti Apo. Salmo responsorio. Dagiti tattao iti amin na diso, nakita dati pangisalakan iti Diyos tayo. Kantaan nyo ti Apo iti barwa kanta, gapo kadagiti nakaskas daaw nga inaramid na. Nagunod na ti balaygi babaen iti bileg, ken tinasantuan nga panakabalin na. Inwaragawag ti Apo ti panagbalay gina, impakaamuna kadag ti pagilyan ti panakabalin na nga mangisalakan. Tinungpal na ti karina kadag ti Israelita, nalagip na ti asin nakin kinapudno na kadakwada. Nakita dagiti tattao ti amin na diso ti panagbalay ti Diyos tayo. Ider iyo kada kayo amin na daga iti pagdaydayaw yu iti Apo. Itanok yu kada iti kanta ken ider iti rag-o. Dagiti tattao iti amin na diso nakita dati panangisalakan ti Diyos tayo. Agar pa kayo agkanta amang idaydayaw iti Apo, agtukar kayo iti arpa, umikis kayo iti rag-o iti sangot ti Apo, nga ari, adanggayan dagiti trompeta ken tangguyob. Ti maibasa, naadaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Agyaman tayo ti Diyos ken Ama, ni Apo tayo nga Hesu Kristo, iti panakipagmaymaysa tayo ken Kristo. Binindisyonan na tayo ti amin ana espiritu na sagot nga adda sa dilangit. Sakbay ti panakaparso ti lubong, pinili na tayon ti Diyos nga agbalin akukwana babaen ken Kristo. Tapno na santuan ken awan pakababalawan tayo iti sangwanan na. Balinen na tayo nga anak na. Daytoy ti pagayatan ken panggep na. Dayawen tayo ti Diyos gapu iti naggloriaan aparabor na. Gaput inted na kada tayo, asagot nga adda iti dungdungwen na nga anak. Gapu iti daytoy, manipod iti nadamag ko, iti pamatiyo ti Apo Jesus, ken iti ayatyo, kadag iti amin na tattao ti Diyos, diyak nagsardeng, ngagyaman ti Diyos, gapu kada kayo. Malagip kayo kadag iti kararag ko, ket idawdawat ko iti Diyos ni Apo tayo nga Hesu Kristo iti nagloryaan nga Ama nga ited na kada kayo ti Espiritu ama bagsirib ken mangiparangarang iti Diyos kada kayo tapno maamuan nyo ti Diyos. Idawdawat ko amaluktan ko dagiti pampanunot yo tapno makita tayo tilawag na. Tapno maamuan nyo, tinamnama, anangayaban na kada kayo. Ti
iti kinabak ng kadagiti nakaskas dawa bendisyon, ngayon karina kadagiti tattao na. Ti sao ti Apo. Alleluia, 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 alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw itinasantuan nga Ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Adda tattao anang yeg kadagiti ubing ken Jesus tapno ipatay na kuma ti ima na kadakwada ngem pinaritan ida dagiti adalan. Idi madlaw ni Jesus tinaramid dagiti adalan na nakaunget. Palubusan yo dagiti ubing nga umay kaniyak kinunana kadakwada. Diyo paritan ida tadagiti kas kadakwada ti agtagikwa iti pagarian ti Dios. Laglagipan yo adin tumakastrek iti pagarian ti Dios. Ti siya sino man adi umawat iti daytoy a pagarian akas iti panangawat ti maysa nga ubing. Kalpasan na sinaklot na dagiti ubing katimpatay na ti ima na iti tunggal maysa kadakwada sana binindisyonan ida. Ti Ebanghelyo ti Apo. Santay mauma nga mangramrambak ti naragsak nga langa ti maysa nga ubing uray pay ti langa ni Apo Jesus Dios nagbaling nga tao nga da iti langa ti ubing timpuar nga debosyon gapumetlang ti naduma-duma nga panagpampanunot ken adda pay dagiti parmata iti naduma-duma nga pakasaritan adda ket nga ni Apo Jesus nga ubing a nagparang ti naduma-duma nga sa santo ti langana nga maysa nga ari ti daytoy nalabaga nga maris tibado na kas may sang ari ubing anakawusan agturay tapno iti kasta maipalagip manipod sipod daytoy nga Dios iti nanumo nga langana nga ubing ngem Dios at da turay ken panakabalin ken kuana ngem daytoy nga turay ken panakabalin dahil ti pundasyon na panagayat kada tayo. San nga mga dipen, san nga turay nga mga dipen, ngam tinapalalo nga panagayat, ipakita na kada tayo. No pay Dios, upay no mapay nanumong nga tao, Dios nga imay iti sidong tayo.
kada tayo dito pagilian tayo dito Pilipinas 5 gasot at tawanan tinapalabas idi 1521 si Manglad ket ngarod ni Magellan kan dagiti misyonero 16 March 16 1521 kalpasanti duang alawas March 31 1521 umuna nga misa kalpasan na Marso daytan no kitaan tayo Marso Abril adamet imet da nga kalendaryo umuna nga rambak ti panagungar ti Apo April 14 1521 ket daytoy ken napateg ken mayataday ken nangayed ngal daw ti bunyag na bunyagan ni Raha Humabon ken ni Reina Juana ken dagiti ado nga pasurot da may sada nga tribo ari ken tribo iti Cebu na bunyagan da iti panakabunyag da na ited insagot ni Magellan kini Reina iti Reina nga pinanaganan dan iti Juana na isagot ti maysa nga imahen ni Apo Santo Niño ket kelpasan dayta nga 1521 nga kaadada nagpakuyog ken nagpatulong ni Ari Umabon ken ni Magellan tapno sangwenda dayay kabusor da nga tribo ijay Mactan natay ni Magellan. Hindi natayan, nanayab daman amin ang dagitoyan, 1565 lang hindi makasubli manen ti grupo dagiti dagitoy nga Espanyol nga umay nga rod iti naduma-duma nga panggap da ket panangtakwat da kadagiti naduma-duma nga kasapulan masasao nga idiket umay da kano lang tano magkita da kadagiti rekrikado nagangayan na idikwanti makita tayo naduma-duma nga kasapulan ti tao naduma-duma pay nga kinabaknang titunggal sa kupenda balitok ken naduma-duma pay nga niyapay ngem kakuyog na meten datoy panangitukit panangisaknap iti pamati nga na Kristyanuan iti 1565 ay ket naabaken dagitoy Pilipino ta damateng kanyon dagitoy barko dagitoy nga simmangbay ket inaabakdan dagitoy na oram ti pinuoran dat nanayab amin dagitoy tribo ti Filipino iti depar na pera ti Visayas sadyay metlaeng sadyay Cebu nakita da ti kahon ket iti uneg dayta nga kahon daydi insagot ni Magellan nga ladawan ni Apo Santo Niño Jesus makita tayon timpuar timmaod manipod iti kabisayaanen tinaduma-duma nga tradisyon dan iti panangiday-dayaw iti Dios babaan ken ni Apo Santo Niño Jesus makita tayon kastaw na dagitan sinulog idi apin nya dagitoy kung kunakpeadda kadta sinulog adda kadta sa balin to mga isla ati-atihan addan to may samanan nga isla dinagyang adanto aga na dumaduman sala-salaan dan paset nga rod iti kultura iti tribo data nga panagsala sangkuunay nga napuutan sa anak mga daan no ditoy kailukanwan no adamo nga ta insala-sala da nga tamot iti balsi kun amot nga nilay mga sumala dagiti Ilocano ngem kabisayaanan kaso na isala-sala dan kadagitoy nga panawon iti COVID na duma-duma nga estilo kana duma-duma nga wagas iti tiyempo iti COVID nga saan nga sanlata nga malapdan datoy nga ragsak ken rag-o nga ramrambakan ti Pilipinas na ited daytoy nga na isang sangayan nga pamalubos nga karangrambak tayo manipod di Disyembre ginggana iti Epifania nalpas kumanta bunyag ti apon ngem na ited daytoy pay nga special nga pribilehiyo gaputa ti pakasaritaan ti pamati tayo nang rugi kan namunganay ti ladawan ti maysa nga ubing kadwa na matlaki di pay adayay cross nga inmula ni Magellan dijay Cebu uno ni Legazpi konforme kadakwadan ngem dayay nga cross ken datoy ladawan na po nga ubing duha nga ladawan nga saan nga maibatan ti Pilipino
Dagiti kwentas nga krus, dagiti simbolo ti krus, san nga malapanawan dayta, nga ladawan ti pamati tayo. Nga ti Filipino, uri no manong nga bagyo, uri no manong nga tuok, uri manong nga rigat, ladawan ti Filipino, kabagalan na ti mga rakop itanyaman nga kita ti panagsagaba. Nga duma ti Filipino, uray sa nga dalo. Ano kita niya, santo ninyo nga palaboy, ada santo ninyo nga bumbero, ada santo ninyo nga pulis, ada sapay santo ninyo nga pade, nga munod dapay santo ninyo nga baak nga balasang, awan samad kadalakay nga baro awan. Santo ninyo nga mangalap, nakaiket ken ada alat na, santo ninyo nga manalon na daarado di abay na hamag nga rod nga traktor, yung mga tanong kabarbaro, baka madam